Woi, mawan. Pamorné lén. Wéh, Walu Ratu, ba. Nah. Tolih, tolih, dané raga patih jagi ka ngebék, matin nyainé. Alon-alon, Gusti Patih, alon. Alon-alon, belig nika, Gusti. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Keris nika, keris. Ini lain nih, sing orang-orang. kunang pengaraku. Nyerahkan dulu, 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 dulu. Lemakaning watu pikenang watu nawasa wasa mernugrah kelawan diri. Aku Om Pakuan Paduka Pujan Sang Hyang Siswati. Ya, tuh, surya putih peluru panorone. Waduh, trikonang liak pura sadi. Iya, tuh, pemikiran pun kena berantakan. Nah, lah, waduh, banyak, banyak. Wanci cucu aku ngurut kanang jagat. Oh, sasung warung kelakur kana sini Sang Hyang Parama. Wanci aku, wanci aku, aku lihat, aku lihat, Wata keri kanang liak pura sabilah. Loh, kena kita pada bangkit. Oh, cumu juga itu di kanang daging. Oh, sumur mukorah di kanang sira yang mati di hutan. Oh, cukup, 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 cukup. Wonten luhur pikanang sira Sang Hyang Sikutanana. Apa diri sasumar nugrah kang Sri Nana Kotna Dina. Maka lihat luhur tanana. Magiat.